odun, kömür, pelet sobası. Üst tablası dökümdür. İçi yanma haznesi ve yanlar komple dökümdür. Odun, kömür, pelet yakar. Odun, kömür yaktığınızda odun, kömür külünü buradan alabilirsiniz. Pelet yaktığınızda ise buradan peleti dolduruyorsunuz ağzına kadar. Arkadaki pimi çektiğinizde peletler akışı otomatik olarak sağlanıyor. Jel yapıp da tutuşturabilirsiniz. Fırınında gerçekten yemek pişer. Ölçüsü 35 santim çapındadır. 33 santim, 35 santim çapında. Bu şekil sobamızdır. Şimdiden hayırlı olsun alın arkadaşlara.